ke tama wẹ oyi mwẹ ghẹ Ikpọghosa. I miẹn okhuo ne iran rhie nene. U miẹn okhuo ne uwa rhie nene? Wa miẹn ivbi ni, ọ ye sọbọsọ. Iye, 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 iye. Ẹmwata. Agbade nẹ, ọ kẹkẹ ne ọ rhie okhuo. Ighọghọ, uhia vbe gbe ọmọ ni, Osa deba ruẹ, wa dia rhie ẹre vbene ọ maa. E oko yọ. A khian wẹ Edugie gu mwẹ gha, gu tama mwẹ, iro ni gha rre evba. Ẹmwẹ khian deba ruẹ bọbọ. Ah, before u call, mẹ wa nọ o, ighọghọ nọ, I gu mwẹ ka gbe yọ mẹ o. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, Osa. Wẹ, ọmọ ye zọgbọzọkọ. Uyi ọghe Osanobua, uyi ọghe Osanobua, ighọghọ nọ. Ọ ma. Iran do. Kọ, wẹ sẹ, mẹ wa kẹkẹ ide na, ọ ma kọ. Bye bye yo. Bye. Osa wẹ sẹ o. Heu, heu, ọ wẹ irẹn miẹn okhuo rhie nẹ. Ah, Osa mwẹ gie ọmọ, okhuo ne ọ rhie nẹ do zagha iran ghe, ọ na okpia o, ọ wẹ okhuo okpia ne ọ wa koko na vbe ọmọ. Heu, ogieva mwẹ ne Osa deba ruẹ, uyi wa miẹn vbe egbe ọmọ ni. Heu, Osanobua. Hey, Baba wẹ sẹ. Ai! Do le evbare o, do le evbare ni, do le evbare ni, do le evbare. Ọ ma ti wa vbe, ọ wa ti wẹ sẹ vbenian. Ka ya la owa nẹ, Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ o, uyi ọghe Osanobua, ọmọ. Hello, Kọyi. Kọyi, egbe vbe? Hope you are fine. Yi. Wa guess ẹmwẹ ne I khian tama wẹ na. Guess na la ọ. Wẹ ti, yi gu mwẹ ghọghọ. Iran wan. Ẹ o ghe, ọ ki gberra mwẹ na, iran wan. Mẹ egbe na vbe vbene ọ wu mwẹ, na do rrie ọghe doctor mwẹ. I sẹ evba na do tama mwẹ wẹ, ọ ki gberra mwẹ. Osa wẹ sẹ, Kọyi wẹ sẹ yi. Ẹ, wẹ ni vbe tama wẹ nọ. Wẹ sẹ yi, wẹ sẹ yi, ẹ wu wa ghọghọ. Ye na ti ghọghọ, ẹ wọ kpa o. At last, wa vbe do mu eje. Osa wẹ sẹ yi, Osa wẹ sẹ. Ọ ma miẹn asẹ odọ ni. Ẹro wa ọ ladian. Egbe rẹ. Okay. Ma try ne ima do miẹn vbe ọmwa. Kọyọ, ọ ma na wa ẹko, wẹ te mwẹ do. Abẹ. Give me my homework. Ah, thank you. Aya. Okhuo nọ, eno okpia. Ọni okhuo nọ vbo, ẹ tama mwẹ wẹ okpia nọ. Okhuo nọ, imọmi a vbe like ẹre vbe okpia. Aje, I ma gele call iye mwẹ tama ẹn. Are you serious? Ide ni wa kọ na vbe ni wa tie. Ide wa mianmian. Ọni emwi bun ne ọ rrọọ mwẹ na na. Hello, mommy. Come, mommy. Ọ vbe ni, ọ ni tama wẹ, ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ a wan. Wẹ sẹ, mommy, wẹ sẹ, mommy. O, wẹ, mẹ a wa ya take care of ẹ. Mẹ i ko ni ẹ to bi yẹn levba, mọ i levba ni yẹn sẹ. Mẹ ma ma mẹ a ọkpọn ghẹ ba yi. O, mummy, okpia khian wa nọ. No, mummy, okpia wa la. Okpia khian wa nọ, wa họ mwẹ, ọ họ wẹ. Ọ khian na wa ma sẹ. Okay, family wa, tama na mummy. Come, mummy, ma call you, wa zẹ kpẹ again. Come, mummy. Isẹ, isẹ, mummy, come, mummy. Vbene I tama iye mwẹ nọ, ọ ma bẹghe ọ agree wẹ. Ọ ma agree, ọ ma agree. Mummy, ọ agree. Okhuo nọ. Ọ agree. Ọ ma agree. Mẹ ọ ya wa họ. Kọ, hope you are not feeling any pain. No, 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 no. Are you hungry? I'm not hungry. Are you sure? Yes, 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 I'm hungry. You are hungry. Okay, what do you want? Tell me. Vbe a re na, ya re barbecue ni. Ẹ o, e barbecue enẹ. Ọ wa la na. Enẹ, abi enẹ tuẹ igbe. I'm lying, John. Abi enẹ. Iba ta ẹ. Ẹ sẹ moto na, ẹ nọ ma vbe lọ. Ẹ lọ gọ na. Ẹ o ghe mwẹ. Sọghe tailor. Wa fi werriẹ. Ọ vbe tama mwẹ sẹrriọ. Ọ vbe emwi kherhe ni. Osanobua kpo. Isẹ ye, isẹ. Gọ wẹ ikpu ẹ ye. Vbene a ka ta ẹghẹ ni, wa mu okperu do wẹ emwi ne ọ khẹke, ne ọ miẹn eke na wa fian uwẹ fo, uwẹ ne u dẹ ne u a sa. Ne ọ ghẹ wa tama ẹre, ẹko vbe gbe ugbẹ. Ta wẹ ba wẹ ta ẹre, ẹghẹ ni na mẹ rre fo gbe na. Ovbi ẹghẹ ne khian gbe gbe na. Na ma rre ma rre ma do. Osa ne ọ rhie ẹtin ba wẹ ẹtin. Ọ ma ye, ọ gha dee ya gie ọghe uwẹ. Uwẹ sẹ emwi ne ọ ye mwẹ. Iye ma gbalaja. Wa ẹko. Iye wa ẹko. Iye ọ mwẹ. You sure? Yeah. I don't even know what's going on. I'm just too weak. Sorry. Go. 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 Ah, when now? Hello? Mommy? Mẹ ti do miẹn uwẹ baba na. Ọvbokhan mwẹ, egbe ma mwẹ obọ sasa ẹse. Ọ sẹ a ni iwinna wa rrọọ, iwinna bun ne ima ru, ọnii ọ sẹ ma na tie do miẹn wẹ. Ẹ o, mummy, ẹ rriọ na. Ghẹ emwi wa bun, iwinna wa bun vbe ya ne ima ru, ọ khẹke ne I wa ru ya na, ọnii ọ sẹ ne ima na rre. And secondly, ọvbokhan mwẹ, egbe ma mwẹ obọ sasa vberriọ nii, ọnii ọ sẹ I should be here to take care of her. Mummy, ya rre do miẹn wẹ, ya rre, okay, ya gualọ ẹdẹ ọkpa do miẹn wẹ. Irẹn mwẹ ne u kha, I wẹ ya rre na. Okay, ẹ worry, ya ru emwi ne u fo nẹ, ya rre do miẹn wẹ, mẹ ọ tama wẹ. Ya rre, ya rre. Iran ya miẹn na, ẹ wọ rre emwa na, egbe ma na wẹ, I have to take care of you. Ya ma sẹ wẹ a yan dọ, a dọ ma vbe nọ rre emwa nọ hẹn take care of you. Come. Smile, don't even know what's up. Nọ je mwẹ, nọ ghẹ mwẹ mwẹ. Ẹ worry, wa biẹ nẹ, take you for shopping, take you somewhere. Are you sure? Ah, uwẹ ne money. Uwẹ gele ne money ọni. I love you. I love you. Mọ Osa, ẹ unu wẹ ye na ma. Ya tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ, tie unu do miẹn, unu do miẹn, unu do miẹn mwẹ. Imẹ wa busy kẹ ra dee, I wa dey busy. Ọvbokhan mwẹ na, egbe ma vbe ra, ọni imẹ wa zozo, zozo. Ọna khian gba vbe igba ẹsẹ na ni e tie wẹ. Te mo dede wẹ, da rre do miẹn mwẹ vbe eni ho ne ima khian gba zẹ. Ẹ o, ye, ẹ te ima ni miẹn wẹ, I wẹ te imẹ dey busy, okay. Emwi ne ọ sunu, ya gualọ ẹdẹ ọkpa do miẹn wẹ. Ah, ihọn, eri wẹ, eri uta. Kpọnmwẹ Osa. Kpọnmwẹ Osa. Ọ ma o. Ya rre, I ma rẹn ẹdẹ ne ọ ya rre. Ya rre, ya rre. U kha vberriọ, yọn. I vbe khẹ wẹ. Ọ ma. Ọ ma na i rre vbe unu na. Egbe wẹ mẹ. Wa tie Osa tie, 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 fo etu ẹdẹ imu ẹdẹ igue, ẹ khuẹn ni mwẹ. Ẹdẹ nẹ ẹdẹ ya tie ẹre. Ẹ wa vbe tie ne ẹdẹ na gbe ẹse. Mẹ ma ghi rẹn ẹmwẹ ọnrẹn ke irẹn ke ikpọn Osa ne ọ dọe. I gha tie ọna na ẹkhuẹn ni, I gha tie ọna na ẹkhuẹn ni. Ẹmwẹ, ọ sẹ uzọla eva na, uzọla eha, ma rẹn Osa tie, ma rẹn emwi ikpọn Osa. I wa tie iran tie, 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 iran vbe khuẹn ni mwẹ. Iran gha ma miẹn miss call, iran tie mwẹ werriegbe. Wẹ wa sunu? Wẹ vbe hẹn emwi iran? Iye, mẹ rẹn emwi iran. Eh? Iye, ọ ma ke odurri. Ya wẹ ya khian sẹ evba ni ban, ne I ya ghẹ, de te egbe ma ra yan. Ẹ wo, emwi ne imẹ te ho ni ru na, I te ho ni tie iye ikpọn Osa. Ne I nọ ẹn ne ọ la, ọ vbene ọ vbe hẹn emwi iran hẹ nẹ, ne ọ tama mwẹ. Ọ ma ye tie ẹre. Ne ọ rhie owẹ mẹ ke na sotọ. Ihọn, a sẹtin wa rrọọ vberriọ nian. Ọmọ nẹ ọ tota ma miẹn imẹ ẹdẹ ho. Hello. Ye mwẹ ye ikpọn Osa, ke ọ ye, odọ hia vbo? Lahọ, ọ ghi rhie uzọla eva ya mu uzọla eha, ma ghi hẹn mwẹ ikpọn Osa kẹkẹ ori vbe ẹghẹ Osa ẹtin. Ẹ i na wẹ ne I tie wẹ, ne u tama mwẹ vbene uwẹ i vbe hẹn mwẹ iran re. Egbe rran iran, ẹhẹn, akpọnmwẹ Osanobua. Iya, the love nọ, ọni mu. Iya, the love nọ, I khian wa sẹ vberriọ ni. A vbe miẹn ifuan isẹn, 5 minutes ago, mẹ vbe te iye mwẹ werriegbe wẹ, iye egbe ra ma ruẹ, I vbe miẹn vbe obọ iran. Ẹhẹn, ọ ma. Uwẹ sẹ de u kha vberriọ. Lahọ, gu mwẹ khama iran, wẹ ne iran tie mwẹ ne ima ni vbe họn ẹmwẹ iran. Ọ ye mwẹ ne I ye, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. Ọ ma, ọ khian ghẹ o. Adeghẹ orhiọn wẹ sotọ nẹ. Wẹ love wẹ nẹ na, de love nọ i wa sẹ vberriọ, a vbe miẹn ifuan isẹn, vbe iye ni vbe họn ẹmwẹ wẹ. Ivbi ẹre wẹ họn ni mu gua kigbe ọ khian, wa i tie iran, ne iran ya bi ivie eva. Amen o. Ah. Osanobua lahọ, gu mwẹ lafia ma rhie egbe iran o. Sẹ, iye. Ọ ma khian sikẹ de ta. Khian sikẹ. Wa ẹko. Iran o. Giẹgiẹ rre o. Ah, aye. Ọni! Ọni o! Honey. Yes, yes, darling. Please come. What? I hope not. I te wa mianmian. Oi. Iyuẹ call, ọ wẹ ne u call ne irẹn do miẹn irẹn. My mom? Yes. So as you are going, just miẹn. All right then. Okay. Honey, take care of yourself o. Bye. Igho na. Baby mwẹ need him. And I need some things, some soft. I want to buy some things. Hello, ya wọkpa. Jemmy can wait. Ọna ne uwẹ na wa sokpan ọna ne u ma na tọ mwẹ na. So, wẹ a miẹn emwi ne ọ gbe imẹ te uwẹ mu ne imẹ? I don't understand. What are you saying? You don't have to understand. Ọmwa na mu evbare mu bu wẹ a dẹ na wẹ, miẹn evbare na mu ne ọvbokhan ne ọ wu vbe owa. So, u mu mẹ ni he ni wu. Vbe mu nuẹn, you know I love you. Love. Love. So, dear, okhuo ne uwẹ tie ẹre iye uwẹ. Ẹ i yuẹ. Ẹ i yan biẹ wẹ. Oh God. Babe, calm down. Iye mwẹ nọ. She's still my mom. She is not your mom, for God's sake. She is not your mom. Ẹ i yuẹ. I wa khian vbe ọmọ wa tie mwẹ. Tama mwẹ wẹ, u mẹ wẹ, ọ wẹ, okhuo ne ọdafẹn wẹ tie iye, ẹ iye, ẹ i yan biẹ. So, okhuo ne ọ yin egbe ebi uwẹ. Don't touch me. I was going to tell you. Are you for real? She's my mom. Wẹ emwi ya ni hin mwẹ na, you ma mwẹ. The job, everything, the business I'm doing, she's just like my mom. She is not your mom. She is not your mom. She's your godmother, for God's sake. Babe, godmother, mother, what's the difference? She's not your mom. Babe, calm down. Don't tell me to calm down. Hey, tell me when you calm down. Eh? Why tell me baby on here? I How will you keep me in the dark for so long? Ma uwẹ gba ru owa na, I na hanmwa. Eh? Iran ọmọ ma tama wẹ, ekhọe na i juẹ. Uwẹ biebi gele je. Uwẹ biebi je. I was going to tell you, but I didn't know how to tell you. Are you serious? Ni ma uwẹ kere owa na. I do hanmwa nuẹn. Ah, God, I've been in the dark. I was going to tell you, but I didn't know how to explain that to you. So, calm down. I should calm down. There's no problem. Ọmọ akin na ti ẹkọ ìlànà wa. Ẹzọ yóò sùn.